Khristu sungah kong it thuzui nu le pa, u le naute, tuni i sim lungdamna Lai Siangtho pen Luka a lian 6, a neu 12 pan 19 ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho sungah bang mu i hi hiam cih leh, Topa Jesu in ah mual tungah kahto in ah zan tawntung thu ngenin a Pa tawh kiho in a omna thu i mu hi. Tua khit ciangin ah a nungzuipi dingin ah mi 12 a teelna thu le mual tung panin ah tuaksuk in ah tua zangtam khat ah cina tampi, dawivei mite tampi damsakna a piakna thu i thei hi. Hih Lai Siangtho in ah eite bang hilh hiam? Na hoih na lian i sep ding ciang thungetna a thupitna thu Topa Jesu in hong hilh hi. Amah in ah na lian, ama i nungzui ding mi 12, nungzuipi 12 teel ding ahih manin ah a teel ma in ah a Pa tawh zan tawntung kiho phot hi. Tuni in ah eite in zong thu i nget ding Topa Jesu in hong hilh hi. Tua ahih manin ah thunget ding zia zong hong hilh in, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho ta hen ci-in ah, tua vantunga om Topa hong hilh thungetna ci-in ah eite in ah thungetna i nei hi. Amah mah in zong a Pa tawh kiho in zan tawntung hun bei in ah thu ngen hi. Tua ahih manin ah eite khat ciat in hih Lai Siangtho tungtawnin bang thei i hi hiam? Thu ngen lehang ngah ding, zan tawntung thu ngen ding. Tua leh bang hangin eite thunget thadah? Bang hangin i thu i nget ding lawp lo? Bang hang thu i nget teh cim pahpah? Bang hang Pasian thu lungngai zo lo? Hihte ngaihsun lehang Pasian tungah upna muanna i neihnate pen tawm lai cihna hi. Tuni in ah Topa Jesu in na lian sem ding ahih manin zan tawntung thu ngen zo hi. Eite lakah zan tawntung thu a ngen zo pen i tawm mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i nasepnate ah a tangtung lo tampi om hi. Tua khit ciang a nihna ah hih cina tampi, dawivei tampite in ah Topa Jesu a lawnkhak dingin va pai in ah tua panin damna a ngahna thu zong i thei hi. Hih Judea gam ahi zongin Jerusalem gam tua kima omte in ah damna a ngahna. Tuni in ah Topa Jesu i lawnkhak dingin amaute va pai in ah va kipia hi. Tua ahih manin ah i nuntaknate ah eite mahmah i ki-ap a Topa Jesu i hong zat dingin ah i kipiak leh ama i lawnkhak dingin ah eite i om leh damna a ngah ding hi hi. Tua khit ciangin ah nungzuipite a teel ciangin zong mipil, misiam, mi minthang cih bangin ah na teel tuan lo hi. Topa Jesu in ah kuate na teel hiam cih leh ama i thu a mang ding, titsa ci ni, itna tawh, cihtakna tawh ama na a sem ding, a thu a mang dingte na teel hi. Tuni in ah Pasian tungah itna, cihtakna nei lehang Topa Pasian in ah ama adingin ah eite hong zang ding hi cih zong hong theisak hi. Tua ahih manin tuni Lai Siangtho tungtawnin thunget i hahkat ding ahi zongin Pasian tungah itna, cihtakna i neih ding, upna picing tawh i neih ding le Topa Jesu i lawnkhak dingte lakah i kihel nangin ah ei le ei Topa aw, na deihna bang zangin ci-a i ki-ap ding thupi hi. Tua hileh Topa in eite hong zang ding hi cih phawkin ah tuni Lai Siangtho tungtawnin tha la-in thu a ngen zote i hih zawh nang, Topa Jesu i lawnkhak dingin ah a kipiakhiate i hih nang, nungzuipite mah bangin ah Topa Jesu i hong sap ciangin ah eite in ah thakhatin a dawng pahte i hih zawh nang hanciam ni. Tua mah i zawh nang i biak Topa Pasian in ei mimal khat kim ciat tungah thupha hong pia ta hen. Nakpi tak lungdam hi.